taha tidakon ma ha persyawatai sawona hina tidakon ni dongatas saha persyan disadok portibion rapma hita mandok au persya di debata Jahoba ido ama pargogo naha satu dosan na pita palangit dohotano au persya di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imani tubuhan tu Semaria na gabe-gabean si Anton di Parbadia andorang hasuhuluan ido tu hata na tuau na bernet ti panghuman tu silatus na mate terpajar do ibana di hau pinasilang na tua tu buana tolo dong ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik tu surgo la hundut syamun debata Jahoba amanai pargugo na satu dosani disimai bana pamulak sugot tutanoon manghumi alak na mangulu dohot namate au persea ditondi Parbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot dia sesa ni dosa dohot dia tai namandok ngulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dihanguluan na sura suda. Amin. Kor ama Immanuel.
Shalom. Selamat hari Minggu madi hita saluhutna. Goarni Minggu sadarion ima Minggu pa 20 onopondung Trinitatis. Ujung tahun parhuriaun. Parningotan di akan naung modding. Dohot topik Rodi salileng nilileng na do pamaret tahun dohot harajau ni debata. Titing na maragam. Parjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria namandohoti parmingguon sadarion. Jala akatamue nami na sadarion depe parjolo sahali marminggu di garejaon. Hupasahat hami hata parhorasan sian huriatta jala selamat beribadah di pasu-pasu de batama hita marhite parminggota sadarion. Napaduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Hami parhalado Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon tu sude ruasna berulang tahun di tanggal 10 lalu satu tanggal 24 November 2024. Sai di lehon de batama gajang ni umur hahi pason dohot akalas ni roha. Hata ni debata tu namarulang tahun 5 Musa 20 walu ayat walu. Dokonon ni Jehovah ma pasu-pasu mandongani ho di bagasan akasopom. Doho disaluhut na jinama ni tanganmu. Jala pasu-pasuon na doho di tano na nilehon ni Jehovah debatam tuho. Akagoar na marulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon boy ma taida di infokus ni garejata. Napatuluhon papungu pilihan tujulu. Sada minggu sadarion papungu pilihan tujulu do hita 2A 2B tu haporluan ni huria do sentralisasi. Na nomor 2 hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 nanaingro papungu pilihan tujulu do hita 2A 2B tu haporluan ni diakoni sosial doho sentralisasi. Na nomor 4 dekorasi gedung gereja, gedung sekolah minggu dohot komplek pergodungan. Hari Senin, Selasa, Kamis, Jumat dohot Sabtu di Patupa Huriata do gotong royong mendekor gedung gereja, sekolah minggu, kebersihan kompleks gereja dalam rangka menyambut Advent Natal di Huriata. Hupangido hami asa sude mahita reta madohoti gotong royongi. Hari Senin sahat tu hari Selasa pukul 10 sampai selesai mendekor gereja, gedung gereja oleh Parhalado dan keluarga dohot 5 halak naposo. Na nomor 2 hari Kamis pukul 10 sampai selesai mendekor teras gereja dohot halaman gereja pemasangan pohon Natal di halaman oleh Parhalado dan keluarga dohot 5 halak naposo. Hari Jumat pukul 10 sampai selesai mendekor gedung sekolah minggu oleh guru sekolah minggu dan pengurus seksi sekolah minggu. Hari Sabtu pukul 10 sampai selesai gotong royong kebersihan gereja dan pekarangan gereja oleh seksi ama, seksi paropuan, remaja naposo, guru sekolah minggu. Bagian Palimahon pilkada serentak. Hari Rabu tanggal 27 November 2024 di Patupa Bangsotado Indonesia di Patupa Bangso Indonesia do pilkada serentak memilit kepala daerah, gubernur, wakil gubernur, dohot wali kota, dohot wakil wali kota, manang bupati, manang
Wakil Bupati, rak mahita manangyakon asa merdalan pilkadai di bagasan dame dohot digonggomi asini rohani debata. Akaruas ni huria nau ngadong hak memilih tapake ma hak pilita. Hatok mahita borhak sian bagas tabe tadapoton ganuk TPS ta jala tapili ma nadumenggan nagabe gubernur, wakil gubernur dohot wali kota, wakil wali kota di Provinsi Sumatera dohot Kota Medan. Hobar tu pikiran natorang dohot hatiuron niroha todita. Nomor 6 celengan huria. Marhite tiktingon pinabotohon matu sude ruas pengumpulan celengan huria ima di hari Minggu paduahon bulan Desember 2024. Nomor 7 ulaon nabadia tu ruas na sudagogo. Di patu pahuriat tado ulaon nabadia tu ruas na sudagogo di tonga bagas na sida. Di patu pamai di Minggu patuluhon Desember 2024. Nomor 8 padidion nabadia. Hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 di Minggu permingguan arian pukul 10.15 di patu pahuriat tado padidion nabadia tu sahalak poso-poso yanak koni huriatta sian keluarga B si tinjak boru tapu bolon wek Betania. Nomor sia Natal Parhalado. Hari Minggu tanggal 1 Desember 2024 masuk pukul 10.05 WIB 10.07 WIB di patu pahuriat tado Natal Parhalado HKBP Immanuel di gereja tahun. Alani i sudema Parhalado doh keluarga maddohotisa. Laos pinasahat udangan marhite titingon asaria maddohoti perayaan Natali ima Parhalado na pensiun dohot keluarga. Pengurus Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, pengurus seksi di bawah naungan Koinonia, Marturia, Diakonia, pengurus subseksi di naungan Sei Perempuan, ama dohot subsei di bawah naungan Marturia, pengurus KOR atau pengurus KOR, guru sekolah minggu, badan audit, panitia pembangunan, panitia pesta, admin gereja, dohot ke pelayan kebersihan gereja. Nomor 10 Sinode Godang HKBP pa ono pulu pituhon. Hari Senin sahatu Minggu tanggal hari Senin sahatu Minggu tanggal 2 sahatu tanggal 8 Desember 2024 di patu pahuriatta HKBP do Sinode Godang pa ono pulu pituhon maringanan di auditorium seminario Sipoholon. Borhak do Padita Resort Pendeta Aldema Simanjuntak dohot utusan Sinode Godang sian HKBP Immanuel Sintua Insinyur Bintang P Panjaitan madohoti Sinodei. Tatangyakan maas sadenggan merdalan Sinodei jala jupang akka haulion di huriatta HKBP marhite haputusan ni Sinode Godangi. Nomor 10 sada Dewan Koinonia. Hasil evangelisasi KOR remaja NHKBP, hasil evangelisasi KOR tu haperluan Natal remaja Naposobulung Immanuel 2024 tanggal 17 November 2024 Minggu pagi 1.100.000, Minggu siang 1.300.000. 2. Hasil evangelisasi KOR sekolah minggu, hasil evangelisasi KOR tu haperluan Natal sekolah minggu HKBP Immanuel 2024 tanggal 10 Oktober 2024 Minggu pagi 815.000, tanggal 3 November 2024 Minggu pagi Rp1.400.000. Nomor 12 ruas namoding di bagasan sataon parhuriaon HKBP Immanuel Resort Immanuel di Jaha Amang Padita Anon. Nomor 10 tolu torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 17 November 2024 Tajahabema di stensilan Warta Jemaat. Nomor 14
jadwal pelayanan di hari Senin sahatu hari Minggu tajahabe madistensilan warta jemaat. Nomor 15 jadwal parkor tu Minggu sada Desember 2024. Minggu pagi gabungan sada Ina Betania. Minggu siang Ina Kamis, Ina Hanna, Ina Nasaret, Korama. Nomor 16 ruas name di rumah sakit dohok na pemulihan di Tonga Bagas. Parjolo R Boru Simanulang Sian Wek Bethlehem of name di rumah sakit Bunda Tamrin. 2 MPL Tobing Opu Intandoli Sian Wek Bethlehem of name di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 3 Joel Tobing Wek Jordan pemulihan di Tonga Bagas. Nomor 10 itu jadwal pemakaian gedung sekolah minggu dohot gereja Boi Mata Jaha di stensilan warta jemaat. Titing paduahon. Nomor 2 warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi. Keuangan diakonia sosial huria dan keuangan pembangunan. Laporan keuangan di Garejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi Boima taida di lampiran kolom parhepengon ni huriatta di minggu sadarion. Hami mandok mauliati tu sude ruas napasahaton pilihan bulanan, pilihan tahun, perpuluhan, hamuliateon, diakoni sosial, pembangunan ni huria do debatama nama masu-masu sude ruas ni huriatta HKBP Emmanuel. File warta jemaat lengkap Boi Mata Jida marhite scan kode na adong di halaman terakhir warta jemaat ta horas tuhat tama mamasu-masu hita. Shalom. Nuaing sahat mahita tu parningotan ni akka naung moding siat tonga-tonga ni huriatta satahun par huriaonon ima sian tanggal 26 November 2027 sahat tu tanggal 24 November 2024 maret di mahita. Hamu kadongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Sadarion ingotot tado akadongata naung jumulu moding sia tonga-tongata di bagasan satahun parhuriaonon. Dang namangukari lungun manang sidangolon hitan waing disi. Ay tapatu pape pardingotat dia kanaung modingi nai pengoton hita dui. Pabuah hita pe moding domuse songodongata naung modingi. Jala taha porsiaido dada hamatean ujung ni pardalanatta. Tung dalan hangoluad doi, songon nidok ni Apostel Paulus tuhuria Korintus, aya pala Tuhanima na tuat sugok sian banua gijang, mardongan suara ni situan ni suru-suruan ni debata, dohot mardongan sarune ni debata,
dungi hehe majumulu akka namate akka namarhite-hite Kristus marede mahita. Akaumma gor-gor ni ruas ni huriata naung marujung ngulu di bagasan nasa tahun par huriaunon. Naparjolo LP Boru Sianipar Opung Santo Boru moding tanggal 20 Desember 2020 tutup umur 81 tahun Sianwik Bethlehem ruas Inah. 2. Minar Fine Boru Siagian Opung Kristodo Boru moding tanggal 22 Desember 2020 tutup umur 80 tahun Sianwik Betania ruas Inah. Patoluhon Rudi BP Manurung Ama Irene moding tanggal 25 Desember 2020 tutup umur 52 tahun Sianwik Jericho ruas Amah. Napaupaton Sinta Ratima Boru Manurung Opung Intan Boru moding tanggal 27 Desember 2020 tutup umur 74 tahun Sianwik Bethlehem ruas Inah. Palimahon Purnama Primawati Boru Hutagaul Opung Sere Boru moding tanggal 28 Desember 2020 tutup umur 58 tahun Sianwik Kana Sahalak ruas Inah. Paunopon Roslina Boru Marpaung Opung Coki Boru moding tanggal 6 Januari 2024 tutup umur 80 tahun Sianwik Bethesda Sahalak ruas Inah. Papituhon Ida Timuria Boru Tapu Bolon Opung Kesia Boru moding tanggal 15 Januari 2024 tutup umur 82 tahun Sianwik Bethesda Sahalak ruas Inah. Napawaluhon Rama Boru Sihombing Opung Martamba Boru
moding tanggal 22 Januari 2024, tutup umur 80 sia tahun, sian wik Betania, sahalak ruas ina. Pasiahon Jimmy Petrus Panjaitan, moding tanggal 25 Maret 2024, tutup umur 46 tahun, sian wik Bethlehem, sahalak ruas Naposo. Napasapuluhon Nurlia Boru Silitonga, opung Victoria Boru, moding tanggal 15 Mei 2024, tutup umur 80 tahun, sian wik Bethlehem, sahalak ruas ina. 10 sada Wilmi Yanti Boru Marbun, moding tanggal 10 Juni 2024, tutup umur 33 tahun, sian wik Nazaret, sahalak ruas ina. 12 Rostani Boru Sinaga, opung Johana Boru, moding tanggal 20 sia Juni 2024, tutup umur 77 tahun, sian wik Betania, sahalak ruas ina. 10 Kasmin Sinaga, opung Nisi Natasha Duli, moding tanggal 1 Juli 2024, tutup umur 72 tahun, sian wik Bethlehem, sahalak ruas ama. 14 Situa Lidang Huta Barat, ama Filia, moding tanggal 2 Juli 2024, tutup umur 50 sia tahun, sian wik Betania, ruas ama nang Parhalado. 15 Nursinta Boru Simanjuntak, opung Nicholas Boru, moding tanggal 10 Agustus 2024, tutup umur 70 sia tahun, sian wik Bethlehem, sahalak ruas ina. 16 Mangatas na 70, opung Maranata Duli, moding tanggal 10 Agustus 2024, tutup umur 80 tahun, sian wik Bethesda, sahalak ruas ama. 17 Lamria Boru Manurung, opung Isiro Boru, moding tanggal 27 Agustus 2024, tutup umur 70 tahun, sian wik Jordan, sahalak ruas ina. 10 Kevin Hutagalung, ama Kenny, moding tanggal sia September 2024, tutup umur 31 tahun, sian wik Nazaret, ruas ama. 10 sia Sonti Boru Simalango, opung Desi Boru, moding tanggal 10 sia September 2024, tutup umur 26 tahun, sian wik Bethlehem, sahalak ruas ina. 20 Irwandi Juanda Halomoan Simanjuntak, ama Erik, moding tanggal 20 Oktober 2024, tutup umur 43 tahun, sian wik Bethesda, sahalak ruas ama. 20 sada Martiana Boru Hutagalung, opung Naomi Boru, moding tanggal 4 November 2024, tutup umur 70 tahun, sian wik Bethlehem, sahalak ruas ina. Torok ni namoding di sataun parhuriaonon, ama onom halak, ina 14 halak, naposo sada halak, punguma sudi 20 sada halak. Nunga maradian nasida sian nasa ulaun na di Portibion, alay nangpe ikon ape tu ganup jol mahamatiani, songon nong masa tu akka haholongan ni rohat tanang jumului, di bagasan pangaramotiun ni debatado nang akkai saluhutna, ay Kristus do Tuhan ni namangulu dohot namate. Iko sudede jolma mamolus hamateoni, dang mardia ibar manang isepe, na med dang namagodang, namora nang napugos, nasangap nang nalea, nagogo nang nagale. Didok di Pangukapon 20 ayat 12. Dungui huida ma akan naung matei, akan na met nang akan na balga,
jongjong dijulu ni habangsai, jadi diukak ma akka buku, dungi diukak ma sada buku na asing, ima buku hanguluan, gabe diuhumi ma akka namatei, marguru tuna tarsurat di bagasan akka bukui, hobbar tuna niulana sidabe, porsia dohita, Tuhanido majjo hita muse, asa masipaida di labung ni tuhatai, alani rap jongjong mahita, huhuk ma maredde sai masipaidaan. Atong tapuji madebata, ala diparade di hita inganan nasonang, na adul muli jala duminggan sian nasa na adong di hasianganon, inganan na hot rodi saleleng ni leleng na, hudul mahita salhuna. Marende mahita.
Damini debatana sumurung sian salhutna roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita manginang horas madihita. Hatani debata di minggu kasadarion ima di minggu pa-20 pondong Trinitatis laos nagabe ujung tahun parhuriaon jala parningotan di akka namoding tersurat do hatani debata di Daniel biddupitu ayat sia sahatu ayat 14 songonon madidok hatani debata hujaha di tonga-tongata takasma tapai hut-ihut amanginang. Saihu panok noti doi paima di pajongjong akka habangsa jala hudul tusi. Ibana naso suda arina ia pakaianna sak-sak do songon itak jala obukni uluna songon hapas nabi nusur. Ia habangsana songon jilam-jilam ni api jala akka rodana songon api namar nala-nala. Ruardo sada sungai api jala mabaur sian adopanna maribu-ribu akan marsobbatu ibana jala marloksa-loksa tidang di jelona marhaladui dungi terpacang ma luluan jala terbuka akka buku. Jadi sayu panok notima gumodang alani suarani akka hatana jukat akana hinatahon ni taduki sayu berengi paima terbunuh binatangi jala pidom pamatangna jala dipasahat asa purunon tu api jala terrapas suhut paretasian binatang akan tinggali ainunga dibuhul tiki dohot jomni ajal nasidah dungi huida muse di bagasan akka pangukapon borngin gabe idama rosa halak marhiti-hiti obun dilangiti songon anak ni jolma jala sahat ibana tu ibana naso suda arina jala tarbuan ibana tujuluna jala di basa-basa homma tu ibana pamaret taon dohot hamuliaon dohot harajaon jala saluhut bangso home dohot halak parpakuling meragam-ragam marsobba tu ibana rodi saliling-liling na do pamaret taon na sotupa mucat sian ibana harajaon na pe na sotupa pesaddo ido sahani turpoki amanami nami dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu ujung tahun parhurianon los parningotan dia kana moding sahali satahun di huriat tatapatu pado ulaunon songon natadok naking di acara tai dang na pariga-riga bulung pasiga-siga lungun alai nang paingotok kita do ulaunon hita akan na mangulu hita akan na hudul noeng di gerejaon akan na marminggu sadarion hita do na pinaingok ni parminggot taon songon nadinok ni padohan memento mori ingot ari hamamatem disungguli do hita songon akadongat tanong parjului songon akadongat tanong ngodingi pabuah hita pe marujung dongulutta sian portibion pabuah hita pe mate do hita muse holani rupani di pajulo dongatai hita jala taringot tu sadi harina nunga di dok Tuhan Yesus songon panak koborngid do haroroni ima arini Tuhani di hita ganup jala dangadok kita nauboto apakah bulan ini apakah di bagasan tahunon manang tahun akan aneng ro holan tuhat taido na botosa disi atau ngamanginang naing do tapakke mapartikiani HP ala marujung do ngulutta dangadong hita na hot saliling na di portibion manangisi pe hita na poso do na matua na met do na balga na sangap manang nalea na mora manang napugos na berpendidikan dohok na berpendidikan manang dia pehita amanginang sadok sudidu hita ekon meninggal hon portibion jala sudidu hita ekon manopot hamatiani alayala tu hita na mangulu do tutu hagunaan ni parningotanon
asa takas mahita totong amanginang mangaradi. Asa takas mahita totong amanginang mamereng nga itap ni dia. Adong do di buku edet tay judul nama dok ahado nang hubain Tuhan. Apa yang telah aku perbuat Tuhan? Saliling ngulukku saat tu bagasan tikyon. Jalan molo ditaringoti manuaing di perningotan di akana modingi tersunggul hita memento morion. Ingot ari hama matem. Molo taingot taringot tu akka ari hama matet taganup marsada-sada. Tentu nunga ikon tubuh di hita amanginang roha nalam marsitutu mangulu di bagasan biar mida di bata. Molo di luas Tuhan hita tari pardope saat tu hari Minggu di tahun baru parhuriaun manang advent na parjulu. Molo dang da begitu pe guarta di jauhon di parningotan na moding tu tahun naro tentu si hamolate honot tadui jala adong do ruji-ruji na ikon patupaut tadi dirita. Ikon nainglam dumenggan hita mangului di bata. Ikon nainglam burju hita tagad di ngulut taon. Ikon lam tu tiurna rohadot pikirata manada dohot makaposi di bata. Ido natabereng di jamita dinani idani si Daniel parnidaan wahyu ujudar buang nasida di Babel di patuduhon di bata parnidaan tu si Daniel. Taringot tu opat makhluk na muncul di hati hai jala marmacam-macam do rumang ni makhluki. Adong nasongo singa. Alailas adong do nasongon monster pelahap. Di pataridahon masing-masing akka makhluki do ragam ni akana niulana. Adong dui tutu nasai totong neng mamulgak. Adong dui nasai totong patupahon akka hasusaan. Dohot ragam akka naniulana sida di bagasan akka naniida ni si Daniel. Amanginang dongan saha porsiaon alai di parnidaani nang pe adong opat binatang nama cebalga binatang nama ceganas alai di bereng si Daniel do opat sa binatang na balgai ujung na ikon tuduk tuhwaso ni debata di bereng si Daniel do di si ima hudul sahalak na susuda ari-arina namar pahian na saksak songon itak jala obuk ni uluna songon hapas na binusur habang sana songon jilam-jilam ni api jala akarudana songon api namar nala-nala mahatarida ni debata nasun hinagogo songon topik ni minggutta ima nama maretta saliling nililing na opat binatang hataridaan na binereng ni si Daniel patuduhon akka waso panggonggomi di Portibion na marudut-udut sian zaman ni Babel na patudukon Israel dungi Roma muse kekuatan ni media Persia dungi si puli muse Roma muse nang panggonggomi Rom satu zaman ni Alexandria sudena akka panggonggomi i amanginang mabahen akka habir niton tubang soni di bata pasiak-siak kon akka na porsea jala mabahen akka namekmeti gabe di bagasan akka arsak dohot akka hamaulon di tonga-tonga ninguluna alai dang opat binatangi na di parrohahon si Daniel. Meskipun 4 binatang itu adalah binatang yang sangat buas, binatang yang sangat garang, binatang yang sangat besar, binatang yang sangat menakutkan. Alita kasdo di bereng si Daniel, dia melihat Allah jauh melebihi semua kuasa-kuasa binatang-binatang itu. Diadili do akka binatangi, jala diuhumi do nasida.
Nunga di to Tuhon akatiki doh jom ni ajal ni akka binatang-binatangi. Inilah gambaran tentang penguasa-penguasa dunia pada saat itu dari periode ke periode, mulai dari Babilonia sampai kepada Media Persia, sampai kepada Romawi, sampai kepada Alexandria. Semua penguasa-penguasa itu yang mendatangkan rasa sakit dan penindasan kepada orang percaya, akhirnya telah ditentukan Tuhan tiki doh jomni ajal nasida. Asaholan harajaun ni Tuhanido nama noktong rodi saliling ni lilingna. Idu alana amanami na nami dongon saha persyaun di bagasan Tuhan Yesus Kristus ala marujung do sudi. Marujung do akka na adong di portibion alay sada na sumarujung ima hatani di bata. Huaso ni di bata na manoktong rodi saliling ni lilingna. Alanina parjolo si hanguluhonotna dumutu parningotan di akana moding memento mori na manungguli hita pabuan na marujung nungulut tamuse na parjolo amanginang nungay kon lamburju hita madalani nguluon. Mulo say ulo dope say gaor amat tayo inat tayo sa lilingon, tidak selamanya kita hidup amanginang. Dan kalaupun panjang umur kita, masa harus ribut terus? Pagi marbada, siang marbada, borong ipe marbada. Jadi nungatikina suami doho istri hidup semakin harmonis. Unang be marbada. Anon si topot akka amat tanabima, si topot inat tanabima. Saya mayateh na marbada badai. Unang be jumukjut hita marbada, sian na mardinggan. Sudah saatnya kita semakin hidup lebih akur, lebih bahagia. Rap dohot natahaholongi i. Songoni manang antara orang tua dohot ianakon. Salilingon mungkin marasing doh. Taringot tu akka sudut pandang ni natoras. Tu partikian ni anakon na. Akan natoras mamereng tiki arga. Berburu waktu. Sapedang diingok be marcerita. Bersantai ria. Doh marmeam. Doh ianakon na. Apalagi kapare anakon na mekmet. Saya dia itong domolo, nga dipakai tiki isu di karejo, mga luling-ulung-ulu, nga selesabi persoalan. Tapi dak danaki mauas dikasih sayang, mauas diperhatian. Orang tuanya selalu absen dalam pertumbuhan ni geleng nai. Tu dia natasari salilengon na manginang. Kalau pada akhirnya tabung kasih di hati anak kita itu menjadi kosong. Mungkin pundi-pundi di keluarga tetap terisi, bahkan bersaldo banyak. Tapi tabung kasih di hati anak-anak itu sangat-sangat sedikit sekali isinya, bahkan sangat-sangat gersang. Siam mulai marsiajar manukap danaki, marsiajar martugarang, marsiajar mardalan, marlujung, marsiajar matematika, marsiajar akka persiajar na macemaol. Tidak ada kehadiran orang tua di tonga-tonga ni ngulu ni anak koni. Ujungnya ya anak koni meranggapan memang orang tuanya ada sekedar memberi nafkah, alai kasih sayang dangadong. Sudah saatnya manginang ala satokin do perlujungan niya kepertikian. Jaladang satorus nahita songonak kanatoras mangulu di hasianganon. Ala nido ikon hadir do setiap orang tua di bagasan partikian ni anak konna. Unang adong dak danakina merasa bertumbuh ibana alai dang berisi tabung kasih sayang na sian natorasna. Unang gabe sian narkoba na diluari anon ibana madapot akka perasaan kasih sayang doho dihargai. Unang gabe sian akka pergaulan bebas na didurui anon ibana merasa ibana na di odingi nguluna jala dilehon na di rohana. Tabung kasih sayang hati anak-anak itu harus diisi oleh orang tua. Ay satokid dong nguluhon. Ahama gunana molotung pebui ta lului sude akka pas samotani akka rezeki alayak kaya nakotay kehilangan figur kasih sayang ayah dohot ibu. Amanami na nami dong asaha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong dosa ada naik baru rupani naik perlu si pamanatot tasongonon. Di gereja termasuk di HKBP Immanuelon setadok do sekolah minggu remaja naposo ikon gabe pusat pelayanan ikon mendapat prioritas pelayanan nadinggan
ala nasida do masa depan ni gereja. Ternyata selama ini ada kekeliruan kita ang manginang. Sian nasagugo tahu besi sekolah minggu. Sian nasagugo tahu besi remaja na Poso Bulung. Anggaran kita beri besar banyak kepada sekolah minggu dan remaja na Poso Bulung. Ale lupa hita inang amang. Bagaimana gereja bisa menjangkau remaja na Poso dan sekolah minggu? HP bapak na doh omak na pe dang per minggu. Jadi supaya bisa anak-anak ini menjadi masa depan gereja, perjolo neko ditakut bapak na doh omak na doh. Sia-sia do di baik gereja anggaran belga-belga tu danaki tu sekolah minggu remaja na Poso HP bapak na dakya merminggu lalak do diko dituak omak na pedakya dia tureho gereja HP saya tajujui ma ia nak koni asa aktif di gereja. Maka untuk melayani sekolah minggu, untuk melayani remaja dan na Poso sebagai masa depan gereja, jangan lupakan orang tuanya. Bapak na doh omak na do target utama di gereja. Datangkan bapak nah omak na tu gereja, jaring orang tuanya ke gereja, maka anak-anaknya pasti juga akan datang ke gereja. Alanido manami nanami songonak kanatoras sita, aladang taboto sa di hari partikyanon. Tang taboto sa di hari sa di gajang nai umur tadi portibion. Dipaingot mahita memento mori. Mari berikan waktu ini yang ada ini, kesempatan yang berharga ini. Asa jonok hita tu ianak kotai itu pino partai. Asa betul-betul hadir hita di setiap fase pertumbuhan ni nasida. Jala di hilala nasida ada yang mendampingi, ada yang mengasihi, dan ada yang selalu menghantarkan mereka memasuki fase demi fase pertumbuhan ni pardalanan ni ngulu nasida. Jalalaos musea manginang donga saha porsiaon nang diakka ngulutta sigano pare diakka parsaurata diakka punguata diakka namar tetangga diakka na marsaur hita doh torop akka jolma di bagasan pardalanan ning ngulutta unang gabi songon akka binatang buason hita tutu na muncul opat binatang buas yang selalu menyakiti sesama. Ari-ari nunguluna nang pedang gejang, ari-ari nunguluna nang pedang iboto sa di hari ekon marujung, alay setong dope akan najukat di ulahon. Setong dope naeng makaciti rohani dongan na ditahi. Setong dope naeng mabahen akka na pamaolhon nguluni dongan na. Ala didok diturbukon, debatado panguhum. Songon jilam-jilam ni api do habang sana. Jala akka rodana songon api namar nala-nala. Songon sungai api do meribu-ribu akka namar sobat tu ibana. Jala tutu tarida madesi panguhum si habiaran do ibana. Atau nga manginang na parjuloi imanaking lamma taboto ngulu na argaon dang besi paswasay honon. Ngulu na satokinon tapak kema sading gandinggan na. Mabahen nauli na dinggan di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni nahumaliak kita. Amanami na nami donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus napaduahon marhite turbukon di patuduhod do. Pabua panggonggomi ni portibion. Manang sian tahun tu tahun nang peke betulan waing hita amanginang di era Indonesiaon tahilalado pe gudang dope akan nauli na dingga di panggonggomi di bangsa do negarata. Tahilalan waing di partikyanon di panggonggomi ni masyarakat manang portibion secara global tadok majo sudi dope mardalan dinggan jalabui dope hita marlas ni roha hinorhon ni isude. Alay ikon tiba do saat na disadatiki amanginang adong panggonggomion na mangulahon akka lomo-lomo ni rohana. Di tengah-tengah ni bangsa negara Indonesia doh di tengah-tengah ni masyarakat dunia secara global. Adong madisadatiki amanginang naung hea masa songon na niadupan ni bangsa Israeli sian periode tu periode panggonggomi ima bahen akka nasodinggan tu bangsa ni di bata. Jalahita petara jumi diakka sada partikian tu akatiki na naing roh. Saya adong do akka panggonggomi na jahat. Na mabahen akka ragam ni akka nasudinggan termasuk tu hita akka na porsia.
Molo di zaman gereja mula-mula, kekaisaran Romawi menyiksa akka halak Kristeni. Jala tatagam donang tua katikin naing roh. Masa donang akka sesongoni. Karena pada dasarnya dunia ini telah dipengaruhi oleh banyak sekali kejahatan. Atau molo masa di sadatiki, songon yang hidupan di gereja mula-mula, gereja na perjului. Somal na manginang adong dutulu reaksi ni jolma. Na perjulu ada manusia yang murtad. Akala Kristen na perjului pi gudang do na sotahani mengadupi penganiayaan. Ujungna ditinggalhon maha porsiaonna jalan merbalik maibana tuna pinangido ni panggonggomi penguasa. Molo dilo ikon marsobatu kaisar, gabe marsobatu kaisar ma akan murtati. Jala dipertikat tasinwai ngamanginang mungkin dengan cara bengis, dengan cara kejam belum ada. Tetapi dengan cara halus ngagudang diadupi halak Kristen. Tawaran-tawaran untuk bisa masuk ke dalam satu jabatan perusahaan tertentu, syaratnya harus tinggalkan iman. Manang tadok majo, pendirian rumah ibadah dia ke gereja-gereja tertentu yang mengalami kesulitan. Itu juga adalah bagian dari penindasan, tetapi masih secara halus. Anggona langsung rupani masih bunuhan menang dibunuh, dan adong dope di pertekiano. Tapi kita sudah mulai mengalami itu. Alani ido gudang do halak Kristen nang tua katikin nang roh nang alani akka na dipersempiti akka ruang-ruang kesempatan tu ita halak Kristen nang marhite akka hamolon na secara langsung alani haporsiauni gabeta adopi persoalan pergumulan ada akan banyak orang Kristen yang memilih murtad, meninggalkan iman dan kepercayaan. Apalagi dengan iming-iming jabatan, iming-iming sirokap nitodi, dot akka janji-janji yang lain. Banyak orang Kristen yang meninggalkan imannya. Taringo tuson om managinuaranna amanginang mendukai Roh Kudus, mangarsahi todi ni debata. Didokdo molo mangalo anak ni jolmai buidupe di sesa dusana. Alai dosa mangalo todi porbadia dang adong hasan di dosa disi. Orang yang telah percaya kepada Kristus tapi pada akhirnya menjual imannya lalu berbalik mengikuti Allah lain, itu adalah pekerjaan orang-orang yang telah mendukakan Roh Kudus, berdosa terhadap Roh Kudus. Jala uhuman tusi ima huhum na manoktongi, hukuman kekal. Nah paduahon adong do reaksi ni jolma gabe songon bidorang manamak-namak tidak jelas. Adong akka si parukilonon ni halak Kristen, adong akka hamaolon di bagasan parukilon ni ngulu ni halak Kristen. Dang adong di bani mana sikapna na jelas. Manamak-namak. Bui ibana berpura-pura tidak tahu. Bui ibana menganggap dang doho ibana disi na menuhuk tanggung jawabi. Om managinuaran na amanginang na suam-suam kuku, dang mohop dang ngali. Taringo tuson nung ngadidok di kitab Wahyu, ala dang mohop ho, ala dang ngali ho, utahonok kumaho. Yang suam-suam kuku, yang merasa aman dalam posisi nyaman, dang terpanggil ibana patuduhon haporseonna, gabe manamak-namak ibana, martabuni ibana, gabe dang dipataridahon ibana tanggung jawabna, integritasna songon halak Kristen, utahonon ni Tuhan idui. Alena patuluhon, respon na patuluhon ima, manoktong satia di bagasan Tuhani. Nang pegudang amanginang na murtad halak Kristeni na parjului, nang pegudang nama namak halak Kristeni, alay gumudang dope na satia. Jala mudah-mudahan sudihi tahun amanginang halak Kristen na satiai, halak Kristen na totong marsihohot manuhug silangi. Ala ni haporsiot tadi bagasan Tuhan Yesus tadok tumagom ma kuadupi na boraton asal mahot au di bagasan haporsiauki. Dang morot hita, dang mubah hita, manoktong hita nang pe porsuk nang pe hacit alay totong do tatuhuk silangi. Dang mertabuni hita, dang gabe tatabunihon tanggung jawab ta, jaladang gabe taporso haporsiot ta, halak nasatia hita.
Jala ido pasu-pasu nata jalo amang inang ganup dia kanong makatidakon haporsiaon. Sai burjuma ho rasi rasa mate dungi pasahatokku matuho tupal hanguluani. Hendaklah engkau setia sampai mati. Aku akan mengadugerahkan kepadamu mahkota kehidupan. Naparpudia manami nanami dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpukon manarengoti naking di ayat 10 dungi terpacang ma luluan jala terbuka akabuku. Di epistel tai penaking di pangukaponi di tarengoti do diukap do buku hanguluan. Mau lihat ma di Tuhani sianon ma amanginang tidak ada kebohongan di bagasan harajaun di bata. Molo adong akana burju sian hasiete honna sahat tunwaing burju ibana persia mahita amanginang sudi nai tersurat do di buku hanguluani. Dangadong naso tercatat sudi akan niulani jolmai tersurat do di buku hanguluani. Jadi idolana moladong madokon kayaknya capek aku menjadi orang baik. Kayaknya jadi dianggap orang bodoh. Musi duduk musi otik do bedani na burju doho naotonin na kan. Seolah-olah kalau kita menjadi orang baik kita itu tidak berguna. Amanginang hatani di bata madok diturpukon dibuka do akabuku di epistel tainaking setiap orang akan dihakimi menurut perbuatan yang dilakukannya yang dicatatkan dalam buku kehidupan. Jadi molo marsihoho terham amanginang martangiang tutuhani mangidohon si pangidoonmu nangpe dang dope dapokmu na pinangidomi alai totok ko marsihoho di bagasan tangiangmu. Manusia mungkin menganggap itu kebodohan. Tuaha bisa martangiangi ho terima mak pasrah maninna kan. Tapi bagi Tuhan itu tercatat sebagai buah iman. Di surat doi di buku hanguluani marsihoho doi bana martangiang nang pedang haru di jalo dope na pinangidona di tangiang nai itu tercatat amanginang molope marsahit ho amanginang noaing di pangidoho hama malum alai dang marnaro hama malumi alai marsihoho roham tu Tuhani sadok pos dorohak ku Tuhan ikon dilabung moduau itu dicatat oleh Tuhan. Kerinduan hati kita untuk selalu dekat dengan Tuhan meskipun kita sedang saat kondisi sakit dan kesembuhan sepertinya belum datang di dalam kehidupan kita. Di surat Tuhan idui di surat Tuhan itu sudah amangina akapilian na tapasahati mungkin didok jolma patel-tel hon panggaro ni pasahaton pilihan na sa Garuda Purna besoboy do beres atau mungkin orang memberi persembahan menjadi dihujat dan dibenci tadaro namora tong dah ipasahak mapilihan na belga-belga so bahenon ni orang mungkin menghujat orang mungkin mengejek orang mungkin mengata-ngatain kita dengan persembahan kita tapi orang yang memberi dengan hati yang tulus dicatat di buku hanguluani di surat dui amanginang akan agir-gir naringgas marminggu na totong masihol mabigi hatani di bata doh mamuji di bata nang pegudang akka si pikir hononna nang pe ikon tinggal hononna akka ulaonna nama cerocot nang pe ikon adupanna nang akka bersugut manang borng ini gabe ikon dang manga beibana aladang adong stok nisi pangano di zabuna alai dihaburjuhon marminggu dihaburjuhon marsaur dohot hatani di bata dihaburjuhon mamuji di bata di surat Tuhan itu saluhuna amanginang akan motivasi na dengan marparsauran dohot ibana orang yang dengan ikhlas terbuka hatinya melayani dalam petugas kor dohot nang akka guru sekolah minggu nang akka pengurus seksi dia ke perhalado dohot lan akka pelayanan na taula di tonga-tongani masyarakat halak mungkin mengejek kita Allah parhobas dia maho parhalado dia maho pelayanaha maho tapi pelayan-pelayan yang melakukan tugas pelayanannya dengan sungguh-sungguh itu dicatat oleh Tuhan. Akan di kepanitiaan, akan menyebabkan akan pikiran, dohot akan pangalihon koreksi, dohot akan patupahon nauli na dengan dia kapunguan huria, dohot di tonga-tongan dia kaparsauran, semua itu dicatat amanginang. Molo di jolma di Portibion,
mungkin nadinggan natapatupai, bisa saja tidak cocok baginya, lalu dia berkesempatan mengejek kita. Allah yang godi Tuhani, nadinggani surat tononna di buku hanguluani, nang penang narwaipe, na taulai, na jahatipe, dang magoi sian, molo taulahod dope, manoktong satu tikyo. Alaidang nagabi pa biar hon jami taon si putihot tanwaing justru menyemangati kita ma ala ni hapor siaut tai tidak ada usaha kita, tidak ada jerih lelah kita yang menjadi sia-sia amanginang. Semua dicatat dengan baik di buku hanguluani. Atau ngamanami nanami donga sahapor siaun ala adong do buku hanguluani panuratan ni sudi akan nataulai. Hita doh nama not Tuhon ahama surat tonon ni Tuhani di bagasan bukui molo nadinggan do akan taula jala marsihohot hita di nguluon marsobba marhabiaran mangului Tuhani saina akan nadinggan ma tarsurat di buku hanguluani jala di ari paruhuman sogoti dohonon nama tu hita ho akan napinasupasun ni damang bongot mahamutu hanguluan. Alanido akan nadinggan nauli natabah ini sapedang taingot amangina. Lupa hita pawah kita ini adalah orang baik. Dang taingo-ingo nataleho, dang taingo-ingo natabahin. Ido di Matius 25 dido Yesus tiki maleau dilihok kodoau mangan, tiki mawasau dilihok ko minum, tiki buruau dijakok kodoau, tiki marsahi tau diduluho doau. Jadi romaka naburjumar rohai sadi hari Tuhan ninna. Mereka tidak ingat. Karena kebaikan itu sudah menjadi karakter mereka setiap hari. Ala tiap hari do ibana mabahin nadinggan. Jadi dang sahali sa taon mangulan nadinggan. Molo sahali sa taon atong mangulan nadinggan itor ingo-ingotod di jala bulubunya sudi mapabotuhonon na tuwa kekeluarga. Taon nasalpo hubay do nadinggan di sohon ninna. Jadi sahali sa taon martiting may ibana ala mabahin nadinggan ibana sahali sa taon. Dang songon ibe. Molo akan na mangulahon nadinggani sampai lupa ibana. Ternyata semua hidupnya sudah melakukan yang baik. Sadi hari Tuhan ninna. Dan sebaliknya juga yang melakukan kejahatan juga bertanya, kapan engkau kelaparan Tuhan? Kapan engkau menjadi orang yang diburu? Kapan engkau menjadi orang sakit? Didok Yesus mengalusi, naso binahemi tua kaanggikku namek meti, naso mabaheni dohonang tuau. Atau ngamanami nanami donga sahapor siaon lamburju mahita di ujung tahun parhuriaonon doh tua katikin anaing roh lam tahaburjuhon ma dia ka ngulutta dia ka parsauratna dia ka keluargata dia ka sudi ulauta sadok dangadong nambari suang amanginang di ida Tuhan itu sudi tercatat terekam do sudi di buku hanguluani jala hobar tu si mahita sugut haduan di uhumi akan aporsia jala nama perbuihon perbuina dinggan taga dingoluna dapotan hanguluan saliling nililingna amin martang yang mahita. Puji-pujian madiho ale Tuhan di bata mauliati manung ngahutangi hok kami hatam di paraminggon nami di ujung tahun parhuriaunon. Pargugui mahami Tuhan mangulahon hatami. Hodo di bata si sobbaun nami si uluan nami. Tung manang songod dia pe manggugu akka hajahaton di portivion. Naing manirang hami si ako. Pagomos tangan nami. Pagomos rohanami maka porseho. Naso tarsirang ni manang hami si ako. Ay hodo Tuhan nami. Hodo natuk paurotok kami sian hamatean Tuhan nguluan saliling nililing na. Tuhan di bata di parningotan di akanong moding di tonga-tonga ni huriam di bagas sasadarion. Gabi huingot hami do ng ari hamamate nami memento mori. Takuboto hami sa di hari partikyan na ali Tuhan. Song panakubor ngid do tutu pajom di hami. Atong naing mahami totong radi tagam jala di partikyan na nilihomon noaing di hami. Pakyon nami mangulun sa dinggan-dinggan na mabahin akan nauli na dinggan. Tu keluarga nami, tu yanakon pinopar nami, tu akadongan nami na humaliang, nang akan na daw, na sumanada hami pe, asa totong buhay bayinon nami, akan nauli na dinggan, di kesempatan na adong. Ali Tuhan di batama nami, mauliati madiho di hatam, nukotang ihok kami.
Pargugoi mahami mangulahoni. Jala sa minggu 7 ano Tuhan menguruti akka ulau nami pehami saya totong mahatami na manodangi roh hadot pikiran nami. Jala hatami mahupa ingot-ingot hami asa hatami ma Tuhan nama baik kami margugu lahu mangulahon akka ulau nadinggan dingulu nami si ganupari. Titikyon los mahami Tuhan martangiang mangidua seni roham. Pasu-pasu mahami sudi ruasmu parhaladom nadong di HKBP Immanuelon. Asa di bagasa kahi pasok kami Tuhan. Asa padaum akka parmaran di daking dohok to di siak kami. Asa takas ho Tuhan huhilalahami mangodihon ngulu nami. Rap di tonga-tonga nami. Manangahape na huadupi hami. Manangahape na masa. Asa huhilalahami takas holongmu dohot asini roham. Maddongani hami. Songoni mali Tuhan, huamolatiho kami dengan di basam marhiti, ulang tahun ni ruas ni huriam, dohot akka parhaladom, ulang tahun kelahiran dohot parsaripeon. Manoktong maho mangaleon las ni roha hai pason dia keruas ni huriam parhaladom na marulang tahun, nang di ulang tahun kelahiran, nang di ulang tahun parsaripeon. Pasu-pasu ma Tuhan akka ruasmu parhaladom, martaba-taba madinasida akka dalan ni ngulu-ngulu, manoktong manasida di bagasan hapor siaon, takas madihilala nasida pangaramotiomu dohot holongmu, madongani ngulu nasida ganuk marsada-sada. Ali Tuhan di batama nami, stokin nari Tuhan, bongot mahami tu minggu-minggu Advent dohot minggu-minggu Natal. Pasu-pasu masudia ka pangaradion nami Tuhan, lahu majakon hari Natal di tonga-tonga ni huriam. Disudi akka si patupon ni huriam, nang akka perayaan Natal penanay patupon ni huriam di bulan Desemberon. Sepasu-pasu ma Tuhan akka panitia margugo makubasi ulaw ni asa unang adong natading asa tutu hami marnatal marlas ni roha majakon Kristus Jesus si palua gabi raja di tonga-tonga ni roha dohot pikiran nami ganuk marsada-sada. Ali Tuhan di ari Rabuon di patupa bangso nami do Tuhan pilkada serentak akan naung adong hak pilih na songon warga negara na burju bainon nami ma Tuhan hak pilihi piliton nami ma Tuhan secara khusus di Sumatera Utara on nagabi gubernur wakil gubernur songoninang nagabi wali kota wakil wali kota atong pasu-pasu mahami Tuhan asa di bagasan rohana torang di bagasan pikiran na dinggan laho mamilit akka uluan nami nagabi gubernur wakil gubernur wali kota wakil wali kota. Lehom ma Tuhan hadamion di proses perdalanan ni pilkada serentaki asa mardalan di bagasan dinggan asa nang akka petugas pemilihan umumi Tuhan margugo na sida jala akka petugas keamanan pe di bagasan kesiapan di bagasan kesiagaan laho menertibon proses ni pilkada serentak di ari Rabuon. Ali Tuhan Jehovah di batama nami lasongonima hutangnya ko kami Tuhan sinudi gudang di huriam nanayang di patupa tanggal 2 sampai tanggal 8 Desember nanayang ro say homa Tuhan na mamasu-masu sudi akka peserta sinudi gudang asa di bagasan haipason jala di bagasan dame tiur ni rohan ng pikiran saling madohoti sinudi gudangi jala jupang maakka haputusan na uli na duminggan laho pamajuhon pahebakon pakobasyon di sadok huriam HKBP na bulunon lasongoni mali Tuhan Jehovah di batama nami akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton hutangnya ko kami Tuhan marasini roham di ina nami inang erbur si manulang Sianwik Bethlehem na dirawa no yang di rumah sakit Bunda Tamrin. Songni nang amang MPL Tubing opong Intan Duli na dirawa no yang di rumah sakit Bunda Tamrin. Songni nang yanakon nami Joel Tubing pemulihan di tongani bagasna. Amasu-masu maho Tuhan di ama nami ina nami do yanakon mi. Lehon mahamamalum di nasida. Jama mapamatang nasida margugo jala tanggal masahiti sian nasida marlas ni roha manasida Tuhan mamuji pasangapokko manguduti akka parangulo nasida di bagasan asin ni roham mauliate masih di pasaha rohanami tuarupanmu oleh Tuhan hami salhu na pungon mangiduho nasin ni roham totong maho mamasu-masu ngulu nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami tangihom matangiang namion amin. Tapapung mapiliat tatujulu huhu mahita maredde. Senang
Tatangi akom mapeliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hamima siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uab na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon patibulhon harajaum, muditong-atongan ay huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehel-lehom itu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata nasian nahinan jalan na mangulu rodi saliling nililing na. Huingot hami sadarion akan namati sian hami naung pajulohon tulabungmu. Di hodo anak hitsu ni banua gijang jala diukap hodoi di akan na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheon ni daging di ari sugut. Mauliati marohanami tuho ala ditubuhok ko hami tupak kirimon na mangulu. Gabi partohap hami di hanguluan na sora suda. Dada na madili hami di ari parningotanon, alay na malungod do hami di sabulo ni tod dinami. Nunga torop dongan nami naong nialakmu, tau si paingo do ujung nilakka na sida di hami, bahin pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung niakalakka nami be. Say sungguli marohan nami mabahit tiruan na dinggan di akapinopar nami. Saya puli manamarsak roha dohot akka namatian, asa unang mga dungi jala madili na sida. Say taitima roha ni na mamerang dopak gijang, say lehon tod dimitu hami asa takas di hatidak kon tu hami, naung doho do hami anakmu jalapanian di arta na di banua gijangi. Say padaw magangguni roha siyak kami, asa hot haporsion nami maniup Tuhan Yesus si Pangului. Adorang hubolus sami rura lingguman ni hamatiani. Molohomur mata nami bi, ukak mamata ni roha nami, asa takas di ida dalan tuhasonangani. Molo halang dila nami, so binoto be makuling, pargugoy mahami marhite-hite toddimi, asa tarjauhok kami aliamang, saha tutangamu ma toddiku. Say patiurhian rohanami, asa hubaslah kanami jalasonang hami lahomate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siapari, si sama dosa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho,
Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorohom madamena tu todim.